Ano yan? Ganun din pala, 340. Yes. Sige, happy birthday, J-Lo. Happy birthday, J-Lo! Di ba? Wala pa. Ay, mamaya ka na. Happy birthday, Sir James. Papadala ka ba na pang Starbucks? Bilyar ang tunay na mahirap. Batiin mo naman. Next, happy birthday ha. Okay. Post. J-Lo. Yun lang. Sabihin mo makasabihin, birthday. Sabi, happy birthday, J-Lo. Hi, Nex! Happy birthday! Kasama lang. Ayan na. Hi, Crazy. Happy birthday! Miss you! Laksan mo. Bakit hindi mo nilalaban sa Ayun naman. Miss Jen, tumaba na ba ako? Happy birthday! Yeah. Happy birthday, Jen! I miss you! Stay happy! Ma'am Jo. Happy birthday, Jen! Miss ka na ng Gcash. Jen! Jen! Kunin mo na uli yung Gcash. Ma'am Beth, kay ano po, kay Jen Lopez. Batiin niyo po. Email ako. Si Jen, para kay Jen. Hi Jen, happy birthday. Miss you. Walang love you. Batiin mo. Kanina ulitin natin. Batiin mo si Jen. O, sino na? Sa Randall. Kay Jenny, kailan ba? Ngayon. Nakapost ba ito pag ganyan na post? Oh, di ba sabay tayo? Yan, ayun na. Happy birthday. Ako, Ang ganda. hawakan mo. Ako din. Play dig sabay tayo. Sige, dito ka. Play. Sige na po. Ayan na. Hi, Jen. Happy birthday. Ibigay mo naman ako ng papa dyan, ha? Meet my sister. Laging kasama yun. Happy birthday. Happy birthday to you.